Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ये ज़माना bu içinde bulunduğumuz çağ İslamiyet'in tekrar ihya edilme çağıdır. Bu çağda Allah-u Teala İslamiyet'in üstünlüğünü, bütün dinler üzerinde onun üstünlüğünü ispat edecek. Ve biz Ahmediler Allah-u Teala'nın lütfuyla kesin olarak inanıyoruz ki Yüce Allah her bakımdan İslamiyet'in üstünlüğünü bütün diğer dinler üzerinde o ispat etmektedir. Özellikle Hristiyanların bir kulu ilah yapma inancı aleyhinde nasıl Ahmediye cemaati nasıl duruyorsa delillerle Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bize bahşettiği delillere biz nasıl duruyorsak bu inanca karşı keza Allah-u Teala'nın her zaman gösterdiği yardımlar vasıtasıyla biz nasıl duruyorsak buna mukabil başka hiçbir cemaat böyle yapamaz. Çünkü bu görev bu zamanda Allah-u Teala Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ve onun cemaatine havale etmişti ve cemaat bunu yapmaktadır. Hristiyan alemi bunu kabul ediyor ve fitratı sahih olan Müslümanlar da bunu kabul ediyorlar ki hidayet yolu yalnız Ahmediye cemaatinin yoludur ve onlar da bu cemaatten doğru yolu buluyorlar. Onlar kesin olarak inanıyorlar, tabiatı kalbi temiz olanlar ki vaat edilen Mesih Yüce Allah tarafındandır. Bir zamanlar bundan 60-70 sene önce Afrika'da Hristiyan papazlar naralar atıyorlardı. Gelecek yakında bütün Afrika Hristiyanlığın kucağına düşecek ve Hz. İsa'nın ilah oluşuna inanacak. Bundan 120-130 sene evvel öncesine kadar Hristiyan papazlar Hindistan hakkında dahi aynı şekilde ilan ediyorlardı. Hristiyanlık Hindistan'da pek yakında üstün çıkmak üzeredir diyorlardı ve Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir insanın ilah oluşu inancını
Hristiyanların kendi kitaplarıyla ve akli delillerle bunu reddettiği zaman 100 binlerce insan Hristiyanlık aleminin kucağına girmiş olan yahut Hristiyanlığın İslam'dan daha üstün olduğuna inanan insanlar bundan vazgeçtiler ve bu yanlış inançtan vazgeçtiler. Çok büyük bir engel vardı. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu engeli oluşturarak Allah-u Teala'nın tek oluşunu ve İslamiyet'in doğruluğunu bütün dünya insanlarına ispat etmiş bulundu. Aynı şekilde Afrika'da Ahmediye cemaatinin misyonerleri, muballikleri, murabbileri, tebliğ yapanları Hristiyan inancının yanlışlığını ispat ederek Hristiyan papazların önüne bir engel çıkardılar. Ve Hristiyan papazlar da mecburen bunu kabul ettiler ve Ahmediler bizim önümüzde engel çıkardılar demeye mecbur oldular. Ancak Allah-u Teala'nın gönderdiği bu zatın işini görmelerine rağmen Müslümanların çoğu sevineceklerine ve cemaatine katılacaklarına kendi aleyhinde inat, düşmanlık ve kin tutmaya başladılar ve bunu da son hadde vardırdılar. Ancak söylediğim gibi Allah-u Teala'nın kaderi mutlaka Allah-u Teala'nın gönderdiği zat ile birlikte olacaktır ve o birliktedir zaten. Kalbi temiz olan insanlar yavaş yavaş Mesih-i Muhammed'in cemaatine katılmışlardır ve katılıyorlar da. Ancak çoğu Müslümanların sözde Müslümanların korkusu, bilginlerin, mollaların korkusuyla ve bilgisizliklerinden dolayı muhalefet ediyorlar bu cemaate. Ve gün geçmiyor ki muhalifane bir iş yapılmasın İslam aleminde ve özellikle Pakistan'da Ahmediler aleyhinde her gün mutlaka bazı işler yapılıyor. Bazı televizyon kanalları da buna ön ayak olmuşlardır. Bunlar dünyada seyrediliyorlar ve bilgisi az olan Müslümanların hislerini kışkırtıyorlar. Ahmediye cemaatinin aleyhinde. Bazı televizyon kanalları buna izin vermezler. O zaman orada zaman satın alınarak bu şiddetli insanlar, şiddeti seven insanlar orada zaman satın alarak şu yahut bu bahaneyle mutlaka ilan ederler ki Ahmedilerin öldürülmesi vaciptir. Geçenlerde aynı bu şekilde bir kanalda Avrupa'da bir molla anons etti. Fakat kanalın sahibiyle irtibata geçtiğimiz zaman özür diledi ve gelecekte o mollaya izin vermeyeceğini, kendi kanalında izin vermeyeceğini, gelmesine engel olacağını söyledi. Ancak bunlar kalbi temiz olmayan insanlar, Resulullah ve İslam aşkı ve hatm-ı nübüvvet adı ile bilgisi az olan Müslümanların hislerini kışkırtma görevini üstlenmişlerdir. Söylediğim gibi İslamiyet'in tebliği ve üstünlüğünü ispat etmek ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in tam yerini insanlara göstermek için Ahmediye cemaatinin ettiği çabayı İslamiyet'e muhalif olan kuvvetler dahi ve misyonerler dahi bunu kabul etmişlerdir. Sözde Müslüman olanlar ve Ahmedilere itiraz edenler bunların bu kadar gücü dahi yetmemiştir ki İslamiyet'in tebliği için biraz para sarf etsinler. Evet. Ülkenin parasını gasp etmek herkes istiyor gasp etmeyi.
bugün İslamiyet ve Resulullah'ın aşkı uğruna Pakistan'da ne yaşanıyorsa orada terörizm her tarafta yayılmıştır ve hiçbir insanın canı korunmuş değil. Ahmediler aleyhinde tabii ki o şiddete başvuruyorlar ve Ahmediler alışmışlardır buna. Birkaç defa söyledim. Fakat hiçbir Pakistan'ın vatandaşı bundan korunmuş değil. Bunlar düşünmezler ki bir tarafta yasasızlık vardır, ülkede fesat vardır, hiçbir yönetim yoktur. Diğer taraftan Allah-u Teala'nın afetleri ülkeyi sarmışlardır. Bu ne yaşanmaktadır? Ulus, memleket nereye gidiyorlar? Allah-u Teala bunları hangi sonuca götürüyor? Ve bunun sonucu ne olacak? Allah-u Teala bunlara akıl versin ve düşünsünler ve akıllansınlar. Ahmedilere gelince onlar ülkeye vefalı olduklarından dolayı yasal olarak bazı sıkıntılarda bulunmalarına rağmen yine dua ederler ki Yüce Rabbimiz bu ülkeyi her çeşit helaketten korusun, berbat olmaktan korusun. Geçen hutbemde ben dua için söylemiştim ve bir rüyadan bahsetmiştim. Bu konuda söyleyeyim. Her hafta nafile oruç tutun dediydim. Şimdi söyleyeceğim ki aynı gün oruç tutalım, bu daha uygun olacak. Her yerel cemaat kendi durumuna göre karar verebilir. Fakat yerel cemaate de bir karar verilsin. Pazartesi yahut cuma, perşembe günü olsun. Ahmedilere de, Pakistan'daki Ahmedilere de aynısını söylemiştim. Buna cemaatin buna dikkat etmesi lazım. Önem vermesi lazım. Cemaati bu düşmanlardan ve düşmanlıklardan ve zalim ve zulümlerden korunmak için söylediydim. Dua etmelerini istemiştim. Aynı yerde ülkeyi de bunlardan temizlenmesi için dua etmelerini istemiştim. Allah-u Teala ülkeyi bu fesatçılardan korusun demiştim. Öyle dua edelim ki bu ülke korunmuş olsun. Biz kendi vatanımızı severiz. Onun için bizim kalbimiz, gözlerimiz bunu görünce rahatsız olurlar. Kısacası bu bizim görevimizdir. Her Pakistanlı Ahmedi'nin görevidir ve onu yerine getirmelidir. Şimdi ben ilk konuya geri dönüyorum. Ben söylediydim ki bu zamanda Hz. Mesih-i Mevud Aleyhisselam ve kendisinden hidayet bularak kendi cemaatinin üyeleridir ki İslamiyet'in tekrar ihyası ve bütün diğer dinlerden üstün olduğunu ispat etme görevini yapmaktadırlar. Ve onun için ister Afrika olsun, ister Avrupa olsun yahut Amerika olsun ya dünyanın hangi bölgesi olursa olsun Ahmediler ön saflarda korkusuzca İslamiyet'i savunmak için durur. Yalnız savunmak için değil, İslamiyet'in üstünlüğünü ispat etmek için ilk saflarda durur her Ahmedi. Petrol gelirinin iş yapmadığı yerde bir Ahmedi'nin kendi normal gelirden verdiği çanda işi yapar. Tabii ki bir iftihar değil bu bizim için. Bizim bir güzelliğimiz değil bu. Allah-u Teala'nın lütfudur ki bizim azıcık fedakarlıklarda bereket koyar ve onun çok büyük meyvelerini yeriz. Bizim görevimizdir ki Allah-u Teala'nın sevgisini cezbetmek için onun huzurunda
fedakarlık yapmaya devam edelim. Biz Allah-u Teala'nın lütfunu unutan insanlar değiliz. Allah-u Teala'nın ne kadar büyük bir lütfudur ki bize Ahmediye cemaatine girmemizi bize nasip etti. Eğer bizim anne babamıza nasip ettiyse bizim de buna bağlı kalmamızı bize nasip etti ki biz zamanın imamı ile birleşerek onun misyonunu tamamlamaya çalışarak dünyayı ve ahiretimizi süsleyelim. Ancak unutmayalım ki yalnız mal fedakarlığında bulunarak bizim işimiz, bizim görevimiz bitmez. Biz kendimizde Allah-u Teala ile alaka kuran kalpler yaratmalıyız, yaratmaya çalışmalıyız. Üstün ahlak vasıflarıyla ulaşmaya çalışmalıyız. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajı İslamiyet'in güzel mesajı idi. Onu kalplerimizde yaymaya çalışmalıyız. İslamiyet aleyhinde ileri sürülen itirazları kaldırarak İslamiyet'in güzel talimatını insanlara sunmalıyız. Onun için Hollanda cemaati tabii ki küçük bir cemaattir. Bu görevini anlasın. Birkaç insanın iş yapmasıyla bu görev yerine gelmez. Hollanda'da yaşayan her Ahmedi kendi çevresinde bu önemli iş için çaba sarf etmeli. Bu Hollanda'dır ki öyle şanssız birisi burada kalıyor ki kendi politikası için İslamiyet ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aleyhinde abuk sabuk konuşmaya ilerlemektedir ve düşmanlıkta ilerlemektedir. O kadar fazla düşmanlığı çoğalmıştır ki İslamiyet adıyla hemen öfkelenir. Geçen günlerde bir Müslüman bir kuruluş bunu mezemmet etti, yani ne diyorlar, kötüledi. Kötülediği zaman bu Neil Gilder dedi ki bu yeterli değil. Siz İslam öyle bir dindir ki bu terörizmi ileri sürer, yalandır ve Allah'tan değil, Allah bunu dünyadan tamamen silinmedikçe, bunu siz söylemedikçe biz asla bir şeye inanmayacağız. Onun için biz ona mesaj vermeliyiz. Ey zalim insan, dinle. Sen ve senin partin ve senin gibi her insan fena olacak. Ancak İslam ve Hz. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıyamete kadar yaşamak için gelmiştir ve kalacaktır. Ve dünyanın hiçbir gücü, ne kadar büyük bir firavun ve İslam düşmanının hükümeti olursa olsun İslamiyet'i asla yok edemez. Allah-u Teala bu zamanda bir Ceriyullah'ı göndermiştir. Bir kişisini göndermiştir. Sizin bütün düşmanlıklarınıza rağmen İslamiyet'i üstün çıkaracaktır bütün dünyada Allah-u Teala'nın lütfuyla. Ve her Ahmedi, bu kişinin cemaatine, beytine girmiş olan her Ahmedi şunun bilgisine sahiptir ki biz ve söz veririz ki biz canımızı, malımızı, vaktimizi feda ederek bu gayeye mutlaka ulaşacağız. İşte bu mesajdır ki bugün sizler, bu ülkede yaşayanlar ve dünyada yaşayan her Ahmedi için mesaj budur. Biz dünyaya bu mesajı vermeliyiz. Buradaki her vatandaşa bu mesajı ulaştırmalısınız. Şüphesiz bu politikacılar, İslamiyet'in şiddetli düşmanları, hükümette oy alabilirler eskisinden daha fazla. Fakat dünya insanlarına anlatınız ki bunun bu hareketleri Allah-u Teala
katında helak olmasını sağlayacaktır. Allah-u Teala bize, Allah-u Teala mutlaka kendi peygamberini sevmiştir. Onun namusunu korumuştur. Bugün de koruyacaktır inşallah. Saygınlığını Allah-u Teala korumuştur. Biz dünyadaki maddi hilelere başvurmayız. Ama kalpleri yaralı olanların duaları Allah-u Teala'nın arşına kadar ulaşır. Burada Resulullah Allah-u Teala'nın Habibi söz konusudur. Burada bizim dualarımızdan daha fazla Allah-u Teala kendisi öyle bu iş gösterecektir ki bu gibi küçük insanların tozu toprağı dahi görülmeyecektir. Hollanda'da birçok insan vardır, uysal insanlar. Hepsi aynı değil. Onun sözlerini reddederler bu bedbahtın. Onun için bu bedbahtı mahkeme verilmiştir. Tabii ki bu başka bir konudur ki bu da siyasette hedef olmuştur. Fakat öyle uysal insanlar vardır ki onun bu düşüncelerinden ve fiillerinden bizardırlar. Çekiniyorlar. Onun için onlara İslamiyet'in güzel talimatını iletin. Dünyada barış, kardeşlik yaratanları arayın ve onlara dünyada fesat çıkaranlardan uyarıda bulunun. Birbirlerinin hislerine ve birbirlerinin inandığı dinlere saygı gösterenleri toplayarak, derleyerek dünyada barış sağlamaya çalışın. Dünya insanlarına söyleyiniz ki bugün İslam en fazla buna emir verir ki birbirinize saygı gösterin, emreder bunu. Hatta Allah-u Teala'nın gözünde en büyük günah şirktir. Şirke inananlara dahi göz önünde bulundurarak der ki onların putlarına da kötü demeyin, yoksa onlar Allah-u Teala'yı sövecekler ve ülkede fesat olacak. Onun için bugün Hollanda'daki Ahmediler kendi çabalarını daha da artırmalıdırlar. Bugün Ahmediler siz kendi görevinizi tam olarak onun hissi içinde olduysanız, ben birçok zamandan beri dikkatinizi çekiyorum. Ülke size bir tapu verdikten sonra cami için geri almazdı. Tabii ki orada düşmanların hakimiyeti var ama yine aynı şehirde birçok uysal insanlar vardır. Onlar sizinle birlikte durmaya hazırdırlar. Onun için kendi çabanızı eskisinden daha fazla kuvvetlendirerek ve hızlandırmanız lazım. Kuvvetlendirmeniz ve hızlandırmanız lazım. Ve unutmayınız ki bizim hiçbir işimiz dualar olmadan olmaz. Allah-u Teala ile özel alaka kurmaya çalışın. Dualara çok yönelin. Şunu da söyleyeyim burada. Ülkedeki kraliçe için de dua edin. Çünkü bir tabaka kraliçeyi de atmak istiyor ki kraliçe Müslümanlar aleyhinde her çeşit zalimane davranışı reddeder. Ve Müslümanların ülkenin vatandaşı kabul ederek onların haklarını ve hislerini dikkat etmemizi emreder. Müslümana emredilmiştir. İhsanın karşılığı ihsan ile verin. Onun için kraliçe için dua edin. Ki onun aleyhinde her çeşit saziş, düzen başarısız kalsın. Ve bu ülkenin antrika başarısız kalsın ve bu ülke vatandaşlarının kalpleri İslamiyet için açılsın. Buna dua edelim. Biz adaleti ve İslamiyet'in yüceliği için tam olarak çaba sarf etmeliyiz. Onun için biz Allah-u Teala'nın her kişi
er kişisine inanan insanlarız. O da İslamiyet'in üstünlüğü ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüce makamını, yüce mertebesini bütün dünya insanlara inandırmalı. Ve söylediğim gibi Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam idi ki Hindistan'da batılın saldırısına karşı koydu. Hindistan'daki Müslümanlar kabul etsin yahut etmesinler. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam idi ki Müslümanlara şirkin kucağına düşmekten korudu. İdi ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in izzeti için her şeyini feda etti. Afrika'da bizim müballiklerimiz İslamiyet'i tebliğ ederek üçlük inancına sahip olanlara tevhid inancını öğrettiler. Resulullah'a salavat getirenler haline getirdiler. Toplantılarda Afrikalı Ahmedileri La ilahe illallah Muhammedur Resulullah güzel sesle virt ettiklerini biz dinliyoruz. Onlardan çoğu Hristiyanlıktan Müslüman olmuştur. Gana'da bunlardan gelmiştir. Onun için bu görevdir. Bugün Ahmediye cemaati Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'dan öğrenerek dünyaya onu yaymaktadır. Bugün sizden ayrılarak Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'dan ayrılarak İslamiyet'in güzel talimatı asla dünya insanlarına sürülemez. Güzel resmi. Çünkü Mesih Maud aleyhissalatü vesselam Allah-u Teala'nın gönderdiği Mehdi'dir. Ki bu zamanda dünya insanlarına hidayet verecekti. Allah-u Teala tarafından geldi. Ve Allah-u Teala tarafından hidayet alarak geldi. Resulullah'ın aşığıdır. Ki hayatının her saniyesini Resulullah'ın mertebesini kabul ettirmek için feda etti. Kendi kalbinde Resulullah'ın aşkı kendi yazılarından okunabilir. Bir yerde der ki şimdi gökyüzü altında bir tek peygamber ve bir tek kitap vardır. Yani Hz. Muhammed Resulullah Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem o bütün peygamberlerden daha üstün ve bütün Resullerden daha tamdır ve Hatemul Enbiya'dır ve hayrun nas'tır. Ona itaat etmekle Allah-u Teala elde edilir ve karanlıklar perdeleri kalkar ve bu dünyada gerçek necatın amareleri belli olur. Sonra der ki hepsinden daha tam ve insani kamil olan ve kamil peygamber olan, kamil bereketlerle gelen ki onun manevi haşrı neticesinde ilk kıyamet belirlendi ve bir alem ölü olan alem ihya oldu. O mübarek peygamber Hazreti Hatemul Enbiya, İmamul Asfiya, Hatmul Murselin, Fakhrun Nebiyyin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hazretleridir. Ey bizim sevgili peygamberimiz, bu sevgili peygambere rahmet ve salavat gönder ki dünyanın başlangıcından bu yana hiç kimse göndermediğin salavatı kendisine gönder. Sonra der ki Allah'tan korkmayarak bazı kimseler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e aleyhinde kötü kelimeler sarf ederler ve çirkin töhmetlerde bulunurlar ve sövmekten vazgeçmezler. Biz onlarla nasıl barışabiliriz? Ben doğrusunu söyleyeyim ki biz yılanlarla ve kurtlarla barışabiliriz ama bu heriflerle biz barışamayız. Bunlar canımızdan daha fazla, anne babamızdan daha fazla olan Resulullah'a küfrederler. Biz bunlarla barışamayız. Öyle bir iş yapmak istiyoruz ki bunda bizim imanımız zayi olsun. Şimdi var mı böyle birisi bu şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in aşkını ve onun yüceliğini
ve onun sevgisini gösteren var mı başka birisi? Bugün başka bir zamanda bunu görmemiz mümkün mü? Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dışında hiçbirisi yeryüzünde arayın. Öyle Resulullah'ın gerçek aşığını görmeniz aramakla bulamazsınız. Ancak Müslümanların büyük bir tabaka, büyük bir kısmı şanssızlıklarıdır ki bu Resulullah'ın aşığını inkar etmekle kalmayıp zalimane bir şekilde kendisi elinde küfür ederler, beyhude sözler sarf ederler. Pakistan'da gün geçmiyor ki söylediğim gibi bu mollalar öyle planlar yaparlar, programlar yaparlar. Pakistan'da dahi orada %98 Ahmediler yaşıyorlar. Ahmediler. Biz orada toplantı yapmamıza izin verilmiyor. Ancak Hatm-ı Nübüvvet adı altında Ahmediye'nin düşmanlarına Ahmediye cemaati aleyhinde ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam aleyhinde çirkin dil kullanmasına izin verilmiştir. Dün akşam yine orada bir Ekim'de bir toplantı yapıyorlar. Toplantı olmaktadır ve bu akşam bitecekti. Burada Resulullah'ın aşkı azdır şimdiye kadarki raporlarda. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam aleyhinde çirkin sözler ve pis dil kullanılmıştır. Daha fazla. Hatm-ı Nübüvvet adı altında bu Resulullah'ın aşığına saldırıyorlar. Ona inananların kalpleri yaralanıyor. Fakat biz Resulullah'ın aşkı ile buna tahammül ederiz. Ve sevgili Rabbimizin önüne eğiliriz. O asla bizi terk etmemiştir. İslamiyet'in tebliğinin çabası az dahi olsa Allah-u Teala sevdiği Mesih ve Mehdi'nin doğruluğunu ispat etmek için bizzat insanlara yol göstermektedir. Geçen 125 seneden beri bunu yapmaktadır. Onların kalplerini açar ve cemaate katılmalarını sağlar. Ben birkaç hadiseden bahsedeceğim. Sizin imanınızı çoğaltmak için ben bunları sunmak istiyorum. Almanya'nın amiri müballig Muhammed Ahmed yazıyor ki bir gayrı Ahmedi Serbat Baş birkaç seneden beri benim tebliğimin altındaydı. Cemaatin inançlarına inanıyordu ama yine de biat etmiyordu. Tebliğ yapıyordu. Onun tebliği neticesinde bazı kimseler biat ettiler. Kendisi biat etmedi ama Ahmediye cemaatinin tebliğini yapardı. Bazı benim sakıncalarım var diyordu. Bir gün Murabbi Bey diyor ki bana geldi ve dedi ki biat etmenin yolu nedir? Ben hayret ettim. Ne istiyorsun? Dedi ki gece ben bir rüya gördüm. Bu rüyada ses duydum. Ahmediye cemaati bir denizdir ki onun denizine bilgi edinmek her insanın işi değil. Bu ses benim kalbimi değiştirdi ve hemen cemaate katıldı. Ivory Coast, Fil Dişi sahilinin bir köyü yündeki bizim müballik oraya gittiler tebliğ için. İmam-ı Mehdi'nin gelmiş olduğunu ilan ettiler. Yahya Çebata adlı bir zat bir rüyasından bahsetti. Gece kuzey ufkunda sabah saat 2'de bir ışık gördü. Sonra bir hafta sonra güneyden bir ışık gördü. Bu köyün şefi ulemaların önünde beyan etti. Ulemalar dediler ki büyük bir mutluluk senin eline geçecektir. Birkaç gün sonra Ahmedi müballiklerin delegesi o köye gitti ve o İmam Mehdi'nin gelmiş olduğunu onlara anlattı. O da hemen öne çıktı ve bu hadiseden bahsederek dedi ki bu mutluluk idi. Allah-u Teala kuzey ve güneyden geleceğini bana bir ışık olarak onu bana haber vermişti. Ben doğruluğu kabul ediyorum
ve dedi ki aranızdan kim kabul etmek isterse तुम में से कबूल करना चाहते हैं चाहे उस inan ben ona söylerim ki Ahmedi Allah-u Teala'nın verdiği bir mutluluktur, kabul edin ve bunun neticesinde bütün köy ahalisi biat etti. आग से Sonra Hamid Murad adlı bir arkadaş diyor ki ben Şii toplumunda kalıyorum Irak'ta. Benim dedem de Şiidir. Fakat Hz. İmam Mehdi hakkında Şiiler inancına inanmıyordum. Tam teselli bulamıyordum. Mutlaka bir yerde bir bozukluk var diyordum. Bir gün bir rüya gördüm ki bir odadayım. कमरे में O arada इसी दौरान 4 zatın geldiğini duydum. की आवाज सुनाई Ben onları tanımıyordum. Dışarı çıktım. Bir de baktım ki onların her doğurduğu hortumlarla benim evimin üzerine su serpiyorlar. Sordum ne yapıyorsunuz? Biz senin evini temiz etmemiz bize emredilmiştir. Diğer komşular hakkında ne diyorsunuz? Bize yalnız sizin evinizi temiz etmemiz bize nasip emredilmiştir. आपके दूसरे रोज Ertesi gün साबित साहब televizyon açtım. Mustafa Sabit Hani ve diğer 2 tane arkadaşı Varul Mübaşir olarak onları gördüm. 4 kişi ve Allah'tan olduğunu anladım ve फ्रांस के biat ettim. यूनियन आइलैंड Fransa amiri diyor ki bir kadın bizim की आ रही थी bir rüya gördü. तब उन्हें ख्वाब में बताया गया Fransa'ya giderek जाकर अपने अजीज akrabası Ellen ile mutlaka görüşsün. Fransa'ya gitti ve akrabasıyla görüştü. Allah-u Teala'nın lütfuyla biat etmişti o. Bu kadını merkezimize getirdi. Tebliğden sonra biat etti. Ertesi gün bunu havaalanına götürmek için biz gittik. पहुंचे Orada kocası ve çocukları da vardı. Dediler ki biz Ahmediye cemaati hakkında biz bilgi edindik. Şimdi biz de biat etmek istiyoruz ve bütün ailece böylece biat oldu. Sonra Mısır'dan Abdülmecid अब्दुल मजीद साहब diyor ki ben rüya gördüm. मैंने ख्वाब में देखा Küçük bir kayıktayım किश्ती में सवार ve benim elimde bir चप्पू है और बेमकसद व मंजिल घूम रहा kürek vardır. Orada da denizde kasırga var ve kayık devrilmek üzeredir. O zaman Allah-u Teala'nın sesini duydum. Musa'nın asasını al ve elini al ve onu denize vur. Asayı aldım ve denize vurdum ve kayık yüce bir yerde durdu. Orası da güzel binalı bir şehir idi. Oradaki insanlar hep güzel idiler. मुझे बताया Dediler ki bu Ahmediye cemaatinin şehridir. Oradan anladım ki buna işarettir ki mutlaka biat etmem lazım. Böylece ben de biat ederek cemaate katıldım. 2000 senede Almanya'daki Arşid Bey diyor ki bir tabliğde bir Türk ailesiyle tanıştık. Karı koca bizim camimize geldiler. Bizim muballiğimizin karısını gördü ve ağlamaya başladı. Birkaç gün önce ben bir rüya görmüştüm. Siz bana tebliğ ediyorsun. Ahmediye hakkında ona bilgi verildi. MT'de 4. halife Rahimahullah gördü. Birkaç gün sonra yine camiye geldi ve dedi ki ben dua ettim. Ya Rabbi benim için bu bir çıkmazdır. Sen bana yardım et. मेरी मदद कर Eğer televizyonda gördüğüm zat doğru ise सच्चे हैं benimle görüşmem sağla kendisiyle. करते हैं Diyor ki bu manzarayı da ben kendisiyle görüştüm ve o rüya neticesinde bu familyanın, ailenin 3 kişisi cemaate katıldılar. Hollanda'da Müslümanlar değil gayrimüslimlere dahi Allah-u Teala yol gösterir. Hollanda'nın sizin müballiğimiz bana yazdı. इन्होंने मुझे लिखा Bir Hindu एक हिंदू kadın नाम मालती है तकरीबन 15 15 sene önce Müslüman olmuştu. Murakalı Yusuf Resulullah ile evlenmişti. Evlendikten sonra rüya gördü. Hindistan'da değişik yerlerdeki insanlar, beyaz elbiseli insanlar var. Bir zatın önünde duruyorlar. Etrafında. Ellerinin işaret vasıtasıyla diyorlar ki bu zat Mesih-i Mevud'dur. Kocasına anlattı. O da MT'ye gördü ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hakkında orada söz söyleniyordu. Karısını çağırarak gösterince Mansur Billah अब्दुल्ला साहब ने Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın resmini görür görmez hemen tanıdı. Bu zattır rüyada gördüğüm. मैंने ख्वाब में देखा था Her ikisi MT'ye gördüler.
ve sonunda biat etmeye karar verdiler. Allah-u Teala अल्लाह ताला ona इनको अहमियत पे कायम रखे, जमात में imanını अहमियत में शामिल होते हैं. kuvvet versin. Bu gibi insanlarla mutlaka irtibat halinde kalmamız gerekir. Sonra Hristiyanların ईसाई durumu dahi vardır. Amerika, अमीर साहब Kanada'nın amiri कनाडा एक खातून Brandy Wilson'ın nasıl cemaate katıldığından bahsediyor. Diyor ki Toronto'da yaşayan genç bir kadın bir dahi ilallah दाई Hasan Faruk vasıtasıyla tebliğ ediliyordu. Üst üste Hz. Resulullah, Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ı rüyasında gördü. Onlar teselli verdiler ve İslamiyet'e davet ettiler ve bunun neticesinde biat oldu. Sonra Kanada'da Emmanuel Ruetis nasıl biat ettiğinden bahsediyor. Ontario'da yaşayan 24 yaşlık beyaz Kanadalı çocukluğundan beri bir ışık görürdü rüyasında. दिखाई देती थी, लेकिन वक्त के साथ साथ Daha da parlak hale geldi bu ışık. Bu çocuk Müslüman olduğunda bunun nuru daha da çoğaldı. Ahmediye cemaati hakkında araştırdı ve daha da çoğalmaya başladı. Sonunda कि उसे इस रोशनी में orada bu nurda bir zat gördü. एक अहमदी दोस्त Bir gün Ahmedi के बाद ile 4 saat tartıştıktan sonra rüya gördü ve rüyada bir zat gördü ve Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ı gördü rüyasında. Belki rüya halifeleri resmini gösterdi Ahmediler kendisine. Benim resmimi görünce उन्होंने कहा dedi ki bu zat idi rüyada gördüm. मैंने ख्वाब में देखा. 2011 senesinde cemaate katıldı. Uganda'nın amiri diyor ki bizim हमारा वफद delegemiz bir eve gitti. Ev sahibi bir Hristiyan idi. Bizim delegemize dedi ki siz öyle insanlardır ki ben sizi bekliyordum. Çünkü bu gece ben rüya gördüm. Bazı Müslümanlar değişik kabileleri topluyorlar. Yalnız şunun için ki onlara bir tek Allah ve Mesih'in tekrar gelişinden bahsetsinler diye. Siz geldiniz ve benim rüyamı gerçekleştirdiniz. Benim biatimi alın. Bizim delege dedi ki siz biat farmı okuyun, teselli bulun. Hristiyan dedi ki ben iman etmiş bulunuyorum zaten, ben geciktirmeyin. Hemen ailesiyle birlikte cemaate katıldı. Seralu'nun amiri diyor ki Hamar Hasan Kamara hoca da lisede bir lise hocası 2000 senesinde rüya gördü ki 2006 senesinde gökte bir yazı vardır. The Allah is greatest. Allah en büyüktür. O zaman Hristiyan idi. Bir tek Allah'a inanmazdı. Teselli yoktu ki İsa Allah-u Teala'nın peygamberidir. Nasıl Allah olabilir? Bu yazıyı görür görmez korkudan sarsılmaya başladım ve gözlerim açıldı, uyandım. 2008 senesinde yine ona benzer bir rüya gördü. Gökte bir ışık vardır. Bir top gibi ve sonra yırtıldı ve içinden bu kelimeler çıktı. Allah en büyüktür. Bu kelimeler yayıldı. Sonra 2008 senesinde Pakistan'dan yayınlanan bir dergiyi aldı ve okudu ve yavaş yavaş Ahmediye cemaatine mail etti ve birçok sorunun cevabı bu suvenirden aldı, bu dergiden. Sonra 2009 senesinde yine rüya gördü. Abdest alıyor ve Ahmediye cemaatine gidiyor. Oraya gidince cemaat bitmiştir. Diyor ki rüyasında ve çok üzülüyorum. Ve ondan sonra da gözleri açıldı, uyandı. Bir muballik geldi ve dedi ki niye soru sormuyorsun? Bazı sorularım var. Onların cevaplarını alırsam biat edeceğim. Bugün 2011 senesinde bütün sorularının cevabını alarak cemaate katılmış bulunuyor elhamdülillah. Ve Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarını dahi okumaktadır. Bir radyodaki jurnalist bugün ilk defa İslamiyet'in mesajını anladım. Bugün İslamiyet'i ben keşfettim. Bugün İslamiyet'i din olarak kabul ettim. Ben İslamiyet'in çok kötü olduğunu inanıyordum. Bugün ilk defa Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in mesajını anladım.
Sonra bir misafir Foster Embray dedi ki सुना था camide sihir oluyor. Dedim bugün ilk defa camiye girdim ve Ahmediye cemaatine girdim ve dedim ki burada बहुत कुछ सुकून है teselli vardır. ताला Allah-u Teala manzaralarını görüyor kudretinin. Kalbi seyit olan insanlara her yerde yol göstermektedir. हनुमाई फरमा रहा है Ve onları sararak cemaate çekmektedir. Zorla. जो मसीह मोहम्मदी Yani Allah-u Teala sanki zor kullanarak onları cemaate getirmektedir. Mesih Muhammed'in cemaatine. O zaman bu Ahmedi muhaliflerin engellerine ve onların küfürlerinden rahatsız duymamalıyız. Tabii ki bu Ahmedi cemaatin muhalifleri yahut İslamiyet'in muhalifleri bizim हमारे प्यारे आका और मौला sevgilimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri aleyhinde kötü kelimeler kullanıyorlar. Ve kendi gerçek aşığı aleyhinde beyhude kelimelerini kullanıyorlar. Bizim kalplerimiz tabii ki yaralanıyor. Bunun neticesinde ve bir tek çaresi var. Dualar için Allah-u Teala'nın önüne eğilelim. Allah-u Teala'dan yardım dileyelim. Ve kendi amelimizle ve bilgimizle इल्म से भी İslam ve Ahmediye'nin güzel talimatını dünya insanların önüne koyalım. Allah-u Teala onu bize nasip etsin. Avrupa'da Ahmediye cemaatinin muhalifleri ve Ahmediye cemaatinin muhalifleri दोनों से ही her ikisiyle baş başayız. Ahmediler bununla baş başadırlar. Hem Müslümanlar muhalefet ediyorlar hangi ülkesinden olursa olsunlar. Çünkü mollalar onların zihinlerini zehirlemişlerdir. Ve İslamiyet'e düşman olanlar zaten vardır. Bizim ilerlememiz, bizim camilerimiz मसाजिद her ikisinin hoşuna gitmez. İnşallah Teala Belçika'da dahi orada वहाँ की बाकायदा ilk caminin temelini atacağız. रखना है İnşallah orada her ikisi tarafından cemaat muhalefetle baş başadır. Dua edelim ki Allah-u Teala düşmanın her planı kendileri aleyhine döndürsün ve bu temel atma töreni de güzel bir şekilde tamamlansın ve cami de tamamlanarak Allah-u Teala'nın tek oluşunu ilan etsin. Ve İslamiyet'in güzel talimatını dünya insanlarına biz yaymaya çalışabilelim. Eskisinden daha fazla Allah-u Teala onu bize nasip etsin. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر